I le suafa manumalo o Iesu Keriso, le Ao o le Ekalesia, e ofo alofa atu, faafeiloai atu i le faafofoga tapuai Samoa i le taeao fou. O le Sapati a le Alii ua momoli ai le soifua ma le ola. Aumai si o tatou tapuai i le Atua, tatou tatalo. Lo matou Tama e i le lagi, le Atua tasi lava lau afio i luga ma lalo nei. O le Atua e iloa lava i au galuega ma au foafoaga na faia mo le manuia o ou lava tagata. A o le Atua ua sili ona latalata mai e ala i lou Agaga, tapenaga ma saunia i matou malaga faaauau o lenei tausaga. Matou i ai i le taeao fou o lou Aso Paia, ina ua e faasopo mai le soifua ma le ola o lou atunuu i malologa o le po, tainane foi lena vaiaso i le matafelefele o lavasiga ma valaauina. Faafetai i le Atua i vavega o le ola, tiute foi ma feau o le tagata ma lana tofi, sa o matou galueaiina ai o matou valaauina mo se manuia, a o matou sao lava i le atinaeina o le atunuu, tainane lava i lau feau ma le Ekalesia. Faafetai ua sopoloa tala o faalavelave o puapuaga ma le alii o le lalolagi i le po a o malolo lou atunuu, ae faaafuina i matou le ia fulautele o lou alofa tunoa, ae ua le malo ai puapuaga o le ola ma le alii o le lalolagi. Faafetai i le tautua Malo i ona taitai o ona faigaluega, tainane foi o le Ekalesia ma le feau taulogologo o le Talalelei, fesoasoani lava i luitau ma tofotofoga e feagai ma ou tagata i feau ma galuega o lenei vaitau o le soifua ma le ola. Matou faafetai i le Alii le Tama e ua le afe mai ni mala, faalologo foi mea o le foafoaga na e fai ina ua e faamanuia i le malaga a Samoa. Tuanai atu nisi o tapenaga tetele ina ua matou iloa ai o le silisili ese o lau afio. Tutasi lava lau pule alofa le Alii e, mea ua lelei ma mea ua atoatoa i le taumafai atu o lou atunuu fai ma viiga ia te oe. Faafetai i le Atua lo matou Tama i le ola tuefuataina ma le ola fou ua e faamanuia ai i le atunuu i lenei foi taeao. Faafetai i lau meaalofa foaifua e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, na e afio mai ai i le lalolagi ma e togisala i o matou sese ma leaga, e laveaiina o matou agaga, ina ia o matou ola e fai ma molimau o lea lava alofa tunoa, e laveaiina ai ou tagata i sauaga a le alii o le lalolagi ma faalavelave. Tatalo lava i lenei taeao le Alii e, ulufale lou atunuu i ou malumalu i tapuaiga. Matou faasifo lava ma le loto maualalo ona o mea ua le atoatoa. O le matou tu, o sa matou aga, o sa matou faatino na le tusa ma le finagalo o lau afio i lena vaiaso. Tainane lava le Alii o le faia o matou tiute ma tofiga ua e valaauina ai, leai lava se tasi ua atoatoa i luma o lau afio. A o le matou tatalo i lenei taeao o lou Aso Paia, ua ulufale atu lou atunuu i fale tapuai, aoaoina i le loto maualalo. Faamaualalo o matou loto le Alii e, ataga le agaga o lau afio se i e afio mai, faamagalo ma faamama ma faia mo i matou se loto fou, ia avea ai mea matou te fai e fai ma viiga i lau afio, ni taulaga e malie, fia silasila mai ai fofoga o lau afio, e saga faamanuia ai ia Samoa. Lava pea le toto o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola e matou te faasoa ai i lenei foi aso, talisua ai faaleagaga faatasi i meaalofa o le ola fou, e faia se atunuu fou, fai ni loto fou, Fou foi le auaunaga ma le tautua e fai ma le faamaoni, pei ona e alofa faamaoni ia Samoa, e faamanuia e oo mai lava i lenei taeao. Afio mai e ala i le tapuaiga i lenei taeao, taitoaluaina lo matou vaivai i le Alii e, o matou iloa ona tautatala ia au Afioga le Alii e, faalaeiau ma faamalosiau i lenei foi aso, sailigamalo i lau afio le Alii e, tapueina o le sa o Samoa aua lena vaiaso ma le agai atu i le lumanai. Tatou ma oe e manuia ai faiva o lenei aso ma lenei taeao. E ala ia Iesu ua matou tatalo ai. Amene. Faitauina o le Tusi Paia. Tusi ua filifilia mo lenei taeao, Perofeta o Isaia lona mataupu e 6, a o le fuaiupu muamua seia faagata i le 6 e faafofoga ou te faitauina nisi o Afioga Paia a lo tatou Alii. O le tausaga na oti ai le tupu o Usia, na ou iloa ai i le Alii o afio i le malumalu, le Nofoalii silisili ma le maualuga, o ona pitoofu foi na tumu ai le malumalu. Sa tutu serafi e latalata ane, sa tofu i latou ma apaau e ono, o apaau e lua na ia ufitia ai ona mata, o le lua na ufitia ai ona vae, o le lua foi na ia lele ai. Valaau foi le tasi i le tasi ua faapea ane, E paia, e paia, e paia le Alii o au, ua tumu le lalolagi uma i lona mamalu. Luluina foi i faavae o faitotoa i le leo o le na valaau, tumu foi le fale i le aso. Ona ou faapea atu ai lea, Auē au nei, ua ai au a fano, aua o au o le tagata e laugutu leaga, o au foi matou te mau faatasi ma le nuu laugutu leaga. Aua lava ua iloa i ou mata le tupu o le Alii o au. Lele mai ai lea ia te au o le tasi serafi, sa i lona lima le malala ola, na ia aumai ai i ofi ai luga o le fatafaitaulaga. Faapai mai i lou gutu ma faapea mai, Faauta, ua papai atu lenei mea i ou laugutu, ua aveeseina ai lau amio leaga, faamagaloina foi i lau agasala. Ou faalogo atu ai lea i le siufofoga o le Alii ua faapea mai, A o ai ea ou te auina atu? O ai foi e alu atu mo i matou? Ona ou faapea atu ai lea, O au lenei, ina auina atu au. Faamanuia le Atua i le faitau ma faalogologo i Lona fetalai mai i lenei taeao e ala i ana Afioga Paia ma ia ia te Ia pea Lona viiga. O se mafaufauga e taiala ai lenei Aso Sa, o le fuaiupu e 7, na ia faapai mai i lou gutu ma faapea mai, Faauta, ua papai atu lenei mea i ou laugutu, ua aveeseina ai lau amio leaga, faamagaloina foi lau agasala. E fia faaauau pea se vaaiga i lena vaiaso i lona autu o vaega o le tino. O iuleo e momoli mai e matagi o lena vaiaso, e pei o ni lupe na lele malie le feau na laugaina o lena vaiaso ua tuanai atu. Vaega eseese o le tino, o le fofoga o le laulaufaiva, faasoa ai le upu o le Atua, o upu o le ola ma le upu o le nofo lelei. O lima o faamanuiaga, o le malosi ma le malu o aiga, o atunuu ma le Ekalesia. Vae ma tulivae, e ifo toele saili le faamagalo o le Atua, ia ola Samoa ma le pagota le tagata ua agasala. Ae tuufaafeagai ai o vaivaiga masani. A oo ina faaaogaina nei itutino o ni auupega malolosi, faaleagaina ai e le isi itutino le isi itutino. A o se mea lelei foi o tupu mai faaletonu, toe tapena ai ma toe matimati i le upega faafaiva faaitutino ma lona lava foi tofi mo le manuia o le tino tatou feau ma galuega. E le i mamao atu le taligamalo a le atunuu i lena vaiaso, o talaave ia Samoa ma le lalolagi i le matagofie o au tiuga ma au teuga, lou sagisagi fiafia e faatino o le Malo, le Ekalesia, nuu foi ma alaalafaga. O ni vaaiga o le olioli, o le filemu, o mea sa le masani ai ona vaaia i aso taitasi. O le fealofani o ona itutino, o le tutu faatasi o sao aoga ia e le i faalogologo tiga. Faamalosiau le isi itutino i le isi itutino, na iu ai ina tele se viiga o le Atua. O le faaao o itutino, ona o mea na finagalo ai le Atua. E pei lava o le natura masani o le soifua, o faamoemoe faapenei, e le mafai lava ona tumau pea i se lelei. O ni vaaiga sa ofo ai lena vaiaso, sa te i ai le faalogo, ua pei o ni ata e lafoia, ua na ona sau ma toe mou atu. Pei o le fuga o le laau fai mai le faisalamo, fuga mai le aulelei i le taeao, a o le afiafi ua magumagu ma mou atu ina ua agi ane i ai le matagi o matagi vale. Sa momoe lava ma manu, o le olioli ma le loto faafetai, o le fiafia o mea lelei ua ausia e itutino, a ua atiae foi e mala ma le faanoanoa. O foliga o lea ua toe foi mai ataata fusia, o le faamasinoai, o le fetuiai, o le ola le faamaoni o itutino, tainane o le suesue masei o le isi i le isi, toe lalaga mai ai mea ua leva ona tanumia. Atonu e le afaina lava lea, aua e faamasino pea le Atua i le itutino ma lona faaaogaina o lona valaauina. Ae a ai se sao o le tapuaiga ma le vaavaai atu o le atunuu, le Ekalesia ma lona foi tiute faia pea o le upu o le ola mo se faamoemoe fou. Faafetai i le Atua Samoa mo le aso fou. O le aso paia, sopo i ai le soifua ma lo tatou ola. O le taeao e tala ai puipui o fale tapuai ma malumalu, se i ulufale vaega o le tino o le Alii e faafesagai ma le Atua o le faaao. O lona malumalu o i ai i lona silisili ese. A o le malumalu lava lea na iloa ai e Isaia e i ai taliga e faalogo ae le lagona. Ua matua tutuli lava. Na iloa foi e le perofeta o Isaia o mata ua pupula, ua le mafai ona iloa atu luma. O vae, o tulivae sa vavali, ua o faasetusetu i luma ua leai se solomuli, pe se i toe foi ane i tua. O vaaiga ia ma ataata mu o puapuaga ma tiga, o le a oo i itutino e le fai lo latou tiute. Itutino ua mamao ese ma isi uso a itutino aemaise o le faaao o le tino o le atunuu ma le atunuu ma le Ekalesia. O le feau lena Samoa mo lenei taeao fou ma le aso fou. Sauni i tatou e ulufale atu i malumalu, tapuaiga ma sauniga, o le valaau lena. Tatou ulufale e fai viiga o le Atua mamalu ma le Atua silisili ese. Tatou o e fai ma pese, e fai ma tatou pese, le pese a agelu e paia, paia le Alii o au. Tatou ulufale ma le faamaualalo, se o tatou toele i o tatou tulivae ma faatoese, tautau i le Atua o tatou agasala, pei ona faaoao i Isaia, auē au nei ai afano. O le tagata laugutuleaga, aua o au foi matou te mau ma le nuu laugutuleaga. Tatou o e se i papai mai aao o le Atua agalelei, faamagalo ni a tatou amio leaga ma ni mea ua sese. Tatou o e sauni o tatou taliga e faalogo, se i fesili mai le Atua, o ai na te auina atu? Saunia ai le tatou tali, o au lava lenei na auina atu au. O le malumalu e aoaoina ai i tatou i le mana e fai vavega o le Atua, o mea e le i oo i ai lo tatou mafai ma le malosi, o Ia na te faatoatoa. O le fale e fai ai e le Atua, aoaoina ai i tatou, o le malumalu o tofiga faaauauna. O le a le faigata, o le a le tiga, auauna faamaoni e auina atu tatou te faia le finagalo o le Atua. O tala ia o le soifua o Iesu Keriso lo tatou Alii Faaola, ofoina atu atoatoa o Ia lava, e ui lava i le faigata ma le tetee mai o le lalolagi, a o le auauna usiusitai. Aua ne i faia lou loto a o lou finagalo, ia faia lea. Ina ia faapea foi ona tatou fai. Ia mamalu pea ia le aitu o le aoa o le Atua i le malumalu ma lau tapuaiga i lenei aso Samoa. Mana le upu folafola, faapaia la tatou faalogo pe se a le finagalo o le Atua. Soia ai le soona faia o tatou loto. Ia iu lava mea uma i lona lava viiga. O le viiga o le Atua pese ua saunia. Amen. Tatou faaiu i le tatalo. Le Atua e ulufale lou atunuu i ou maota ma fale tapuai i lenei taeao. O le tatalo e fetalai mai, faalogologo Samoa i se feau, tapenaina ai le tautua Malo, le Ekalesia, nuu foi ma aiga i lena vaiaso. E i ai ona liua lo matou vaivai ma lo matou faatamala i o matou tiute faaitutino, a o se malosi fou, faatamaoaiga ai matou i meaalofa o le tino, le mafaufau ma le agaga, e faia lou finagalo. Mana le upu o lenei aso, saunia ai matou le Alii e, o le malosi fou, matou tatalo le Alii e le Atua, alofagia le atunuu, ulufale atu i lena vaiaso fou, mamao ni mala ma ni puapuaga e faamalumalu mai, seumalo lau alofa i le folauga a le atunuu, pule ma le amiotonu, tautua ma le faamaoni i le Alii e, ia le Ekalesia ma lana tatalo, pai atu, pai ifo, pai mai le Alii e, laveaiina o le sa o le atunuu mai sauaga ma mala a le alii o le lalolagi. O le matou tatalo lea le Alii e, tumau mai luga o Samoa tapuai i lenei taeao, o lenei lava aso atoa, manuia ma le filemu o lau afio le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, i le ma le mafutaga e faia pea ma lau afio Agaga Paia e leoleo mai i le ulufafo, i le ulufale ma le ulufafo o lenei lava aso seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.